Radiotoqaq 1925-meersoq, ukiut marluk tassani sulivunga. Marluulluta taava 50-imi Scenestation nutaaq tassunga nuuffigaarput. Tassalu illoqarfik maskiinaqarfiata innaallassinik pilersulerpaa taamanikkut 54-imi. Siullermik marluusarpugut aappaa motorpasser. Aappaa sinnermimaat, aana takutillugu tassami. Ati sinnereqarfimmi vagtiullunga. Assara. Unali tassa radio motoriat imaattoq. Generatoria. Pingasoriarluni taarsertarpit illoqarfiup alliartornera ilaarlugu anginiarneq motoortartoq. Taava aatsaat 64-imi nammineq immikkut iliaqqitarpoq Qeqertarsuaq. 25-mi taava radioqarfittaarpoq. Taava 1929-mi taanna geofysisk observatorium, taavalu magnetisk observatorium taakku ataatsikkut sananeqarsimapput. Uanga isumaqarpunga immaqa radioqarnermut naleqqulluinnartumik inissisimagami ila Qeqertarsuaq. Immaqa taamaattumik naalakkersuisussingaangat nunat sinnerani utassutaaruttarput. Tuluttut atorpaat blackout ila. Tassa Qeqertarsuaq 50-ikkunniilli taamaaligaangat katersuuffiusoq samlingsstationillu ila. Suna tamarmi Qeqertarsuarmut, taava Qeqertarsuarmiit Islandimut nassiunneqartarput, Islandimilu kabelikkut Københavnimut ila. Tassa taamaassimavoq. Allaqaataanili silasiorneq ila telegrafistit tassa isumagisarpaat. Taava taanna radiotoqqami ima motoria marluugaluarpoq aappaa immaqa angisoorsuunngitsut tassami una radioqarfik kisianni. Taava sapaatikkut ukiukkut kissarsuuteqaraluarpoq ima ukiukkut ullaakkut marluulluta motori blæselampersuarmik kissaqarlunga taava aallartittarami. Kisimiillunga sapaatikkut tassa ajornaqaaq. Kisimiikkama aallartissinnaanngilara tassa taamaalilluni taamanikkut telegrafi silasiunngitsoorpoq. Taava aamma ima telegrafiterpassuugami taamanikkut qallunaat kalaalersaqarfimmi aamma. Ima telegrafisti qallunaaq pisuunik angajoqqaalik. Tassa Morse nøgle ila una atorlugu ila atortaramikku ima toortaanerminni. Taava pissarsisimavoq Amerikamiut sanaavannik simpleximik taallugu. Ima taamaalluni telegrafisti arlaata pilerpaanga assilillugu salasinnaanasugalugu. Tassa immaqa qaammat sinnerlugu unnuarsiornikkut ila suliarisarakku. Tassa inerakku aamma 50 koruunileqigakku akisuigamiuk isumaqatiginngeqqaarluta kisiannimi 50 koruuniinnappunga. Peqqissimisarpunga taanna assilisimanngitsakku nøgliliara ila. Tassa imaappoq taanna Amerikamiut ukua kisianni illuatungaanut brikkit illuatungaanut titarnerit inussumik imaattuinnarlugu. Tamakkua telegrafapparat ila ima perforator transmitterilu. Taakku tassa 61-imi Danmarkimut ilinniariartorsimavakka. Tassalu aamma taamanikkut nunaqarfiit radioqalermata aamma radio attoqarfiulerpaat Imerissuni. Tassa ukuassi Aalipa Johansenip taanna titartaasartoq saamasaq Marluulluta Silisumut Københavnimi, uanga taamanikkut tassa imaattumik, taanna Stor Nordisk Telegrafselskab tassani sulivunga. Telegrafapparat perforator transmitter tassani saneqartarput. Tassani tukkariarsorneq taakku nuannersoq tassani imaattornikuuara, ingerlannikuuara. Ukiut qassit, 48-miit 65 tungaanut Radioqarfimmeriarlunga taava elektrikerit pissarsiarmata GTO ima aamma Tele GTO taamanikkut. Tassa elektrikerimik nuuppunga. Tassaniillungalu 73-imi aamma GTO formandissarsiormat aamma pissarsiarigakku. Taava tassanngaanniit 82-imi marmoriliarpunga tassaniillungalu qaammatit 14. Tassa siullermik majuartaaserisuuvunga, tovbanen ila. Taava tassaniittoriarlunga brandinspektør aallarmat aamma taanna pissarsiaraara. Tupinnaqaaq taavani ima pissutsit ila allaalluinnarput. Tassalu aamma ileqqorissaarneq sukangasuumik peqqussutaalluni. Soorlu sulisartoq sinnartuuruni taava siorasaavoq siulleq. Aappassaanik siorasaavoq soorlu pingajussaaneruvoq tassa qanorluunniit pikkoritsigalugu tassa soraarsaassaaq. Tullerisara Qeqertarsuarmi qallunaaq ima toqummat Qeqertarsuarmut uterpunga taavalu GTO-meeqqeriarlunga 84-imi kommunimi atorfinippunga formandiullunga qatserisartunullu naalagaallunga. 70-imi siullermik imaat qallunaaq brandfoged. Tassa taamanikkut politimesterit toqqartarpai suliffeqarfinnut pisortat qallunaat. Tassa eqqaamasakkut maniitsup tallimaapput ima, uanga 70-imi tassa politimesterit toqqarpaanga juunip aallaqqaataani brandfogedinngortillunga. Siusinnerusukkut 62-imi taanna qallunaaq aallarnialerivik innersuukkaluarsimagaluarpaanga taartissaginni. Kisianni ministeriami akisimapput brandfogediusussaruk kalaaliussanngilaq. Taava 70-imi Danmarkimi inatsit allanngortissimagamikku ingeniørinngikkaluartut brandinspektørinngorsinnaanngorlugit. Tassa taanna atorlugu uanga politimester 70-imi juunip aallaqqaataani toqqarsimavaanga. Tassalu qatserisartuuni ukiut 38 suliffimma saniatigut aamma taanna suliffigaara. Taava kommuni aatsaat 80-imi nunarput imaat brandloveqalerpoq ila inatsiseqalerpoq. Taava 80-imi januaarip aallaqqaataani kommunit qatserisartut tiguaat. Taava kisianni uanga ukiut qulit naalagaaffiga taava GTO-mi ila pisortaasimallunga qatserisartuni. Ima. Taava assut 55-imi qatserisartarneq aaqqissuussamik pilersinneqarpoq GTO ataani. Taava naalagaanngorama Københavnimi ministeriami assut pissangasimapput kalaallit qanoq ingerlassaneraa. Kisianni soorunami ajunngitsumik ingerlavoq. Taakkua majuartaasut aappaa inunnut assartuut, imaat aatsitassannullu aamma assartuutaalluni. Taava marluuseqarta aappaa centralimi aappaa tassani majuartaammi. Inuit qummukartut 30-assapput majuartaaserisut ilanngulluni. Taava aamma ammukalerpata 40-usinnaapput. Tupinnaqaaq tassa taakkua kaapilersuit atuartagai assut tupigisarakkit ilaa sooq qasukkariartortartut. Sunaaffa oqimaaluteqartut. Taanna inunnik ilaasartaat qaqqap iluaniippoq oqimaalutaa 70 tons. Taava materiali imaattuanni 30 toniusimavoq kisianni nunamiippoq. Taamanikkut maajimi ima arsaakkiarpugut. Tassa siullermik 56-imi GEF pilersinneqarpoq, Grønlands Idrætsforbund. Taava 56-imi unammisaqattaariarluta ajugaajuaannarluta taamaalilluta Kujataani ajugaasunut unammisassanngorpugut. Nuummukartalumi Julius Thomsenimut ilaalluta. Kisianni aamma ima sivisoqaaq. Tassa Qeqertarsuarmi aallarnitsinni angerlamut tikippugut ullut isikkanillit. Imaattumut ilaagut naarsujoqarfiup pujortuleeraa holki. Atorlugu Aasiannukarpugut. Uanga ingiarsinnermut. Arnera issalersunga kisianni. Aap. Naa, ajuku. Ilisarnartoqarpa? Tassa ilaatigut ukua aamma peerunnikuupput. Taamanikkut una Aqqaluk Tobias Mølgaard formandiugami KSP-mut. Tassa taanna taasartakka KSP. Aap, tassa KSP. Taanna sunaana? Qeqertarsuarmi Sportsberettiget. 70-ikkunni aamma tassa qallunaatuunngorsuugaat G44, Godhavn 44. Tassa aamma imaat nalliuttorsiorput ukiut qassinngormagit 50-it immaqa asuki. Imaat eqqaamavara sidste 14-ianni 1944-mi nivingaasimasut assaannarmik allakkanik. Imanna imaqarpoq Qeqertarsuarmi kingusinaaliallartut kiisami timersortartut pilersinneqarput. Holdit marluullutik nivingasilernakkut imaattorlu. Qanormaa aappaa. Niffiffarsuk. Tassa taakkua sungiusartarput. Imaat. Ja, uanga niffiffarsuunikuuvunga. Aajuku tassa 57-imi Nuummut arsaakkiaratta Juutumut ilaalluta. Taamanikkut aajuna Kaj Olsen massakkut Nuummiuvoq Sisimiuninngaanniit ikiortut sunaaffa Saanamut suliartorluni. Nutsuinnartartorsuugami nutsuinnartuaanersippoq. Tassa, ja, asuus silageqaluni kisianni Julius Thomsen ila sukkaakkami. Tassa arsaakkiarluta Juutumi Nuummut tikileratta Nuummiorparujorujuit niuffiorput. GSS 13-eraarpoq. Uunga ataasituaq uanga ilertitara. Tassa Nuup arsaaffittoqaa Ipittunik sioqqarami kilerama talerpinnit seeqqukkut. Tunuarniaraluarama tassa taamanikkut militærist taamaapput tunummut taarserneqassanngilaq. Tassa arsaanni inerma ajornerama napparsimiliarpunga seeqqorama tusertikkiartorlugu. Tassa siullermik 59-imi qatserisartunngaarma. Taava taanna imaattoq. Juunsua stationi ikuallappoq. 59-imi. Tassa Amerikamiummi ila ima qallunaanit peqaannarluni. Taamani Qeqertarsuaq ila imannak taamani angisoorsuunngilaq. Tassa tusaarakku taanna ikuallamik atortui millioninik naleqartut. Assut tupigisussimavunga. Taava svenskit sanaavinik imaat taarserneqarput. Tassa ukiuni 38-ni qatserisartuugama 75-eriarlunga Luta qatserisartorsuuvugut. Aallarteqqaarmat GTO biilikorsui tankit ila tankvognit atorlugit ima ilaatigut ima aallartikkuminaatsut tassami nutaannginnermut ila. Eqqaamavara atuarfik allinera ikuallammat mekanikeri chaufføriulluni qallunaaq unittoorami tassalu ima nusunngikkaanni aallartissinnaanani. Taava politi, Aasiaat politi taamanikkut imaattorpaannga sooq isugisimanngikkikka uffalu nutaannginnermut taamaattut ila. Paasigakku tamakkua qallunaat brandfogediusut ima Danmarkimi brandskolemi kursusertartut. Taava 81-imi noqqaariarama tassa tigusaavunga Aarhusimi brandskolemi qaammat ataaseq. Tassani angusaqartut ingerlaqqittussaagamik ima siullermik Tinglevimi taavalu upernaakkut Tinglevimi ukiakkut ima Københavnimi. Tassa taakku tamaasa peqataaffigisimavakka angusaqarfigalugillu. Aajuna imaattoq, kosmisk laboratorium. Tassa taannaasimavoq taamani Japani Hiroshimamut atombombe nakkartinneqarmat Kammip atugaallissutigut allaaseraa 1946-mi ruerutserlugu atomit ulluisa nalaat. Taava ilanngussimagaa taamanikkunngooq Qeqertarsuarmi tusaaneqarsimasoq, kisianni tusaaneqarsimassagaa registrerneqarsimassooq. Tupinnaqaaq taamanikkut taama atortulutsigalutik ila malugisinnaasumik peqarsimammata. Eqqaamavara 58-imiugunartoq. Tassami radiortaarsuaq atulerpoq aprilip aallaqqaataani. Taava Qeqertarsuarmi ila sakkortusaat relæstation. Ima taava marsip aallaqqaataani radio atulernissaata tungaanut taanna Qeqertarsuup radio aallakaatitsisarami nipilersukkanik ila. Radio naalagaa båndoptageqarami. Notaterpassuaqarut immiukkamik taava arfininngornikkut ima aallakaatitsisarpugut. Taavalu ima illoqarfiat telegrammikkut apeqalugit tusaanernaaq qanoq innersoq. Eqqaamavara Sisimiuniit akissut Nuumminngaanniinngooq ersarinnerusarpoq. Taava aamma qassimiussua ima uani Kitsissuni Nuup eqqaani ima radioqarami ila ima. Taamanikkut anorersuarsimavoq antenne nakkaatillugit. Taamanikkut ima Qeqertarsuarmi uanga nalunaarutigaara Kalaallit Nunaat Radio nipigaarallartoq antenne nakkaasimammata. Radiomi taakkua motorit ima piffissaq taamaatsikkaangat renoverneqartarami isaserlugu ila. Taava ima maskinmesteri sisamanngortussaallunga ima errortani atallaaqarlunga suliartarama sunaaffa ima utaqqigaanga kobbertoqarnersuaq bundkabeli nakkaasimallugu. Taanna maskiina oqassagaluarpara ima taava ipertuinnaq natasaqarlunga suliartussagaluarpunga. Taava angerlarniarit tassa sapaatip akunnera sulinngilaq tassa qallunaat taamaattarami. Boksapparatinnguaq 50 kroner pisiarigakku. Taava radioteknikeri ila imaattorlugu sumi piniarsinnaasunga ersissaanermut atortumik. Ima forstørrelsessapparateqanngikkallarama ila koncertpapir. Ima tassa filmip angissusia ima ersisarneqarsinnaavoq. Taava taamaattumik akissaqannginnama forstørrelsessapparatimut taamanikkut ila 60 sekundit tassa sapaatip akunnera 90 kroneqarpugut. Tassa raatiornermi suleqqaarama sapaatip akunnera 36 kroner. Taava sanaleqaanga inuit arlaannik pisiarigakku assilivik Amerikkarmioq 9 gange 12 format. Taanna taava Danmarkimi piniaannarlunga kondensatorimi dobbelt. Tassa taanna imaattoqqaarpara. Taavalu kemikaliat namminneq piniartarlugit ima Danmarkimi ila. Kisianni taanna ima radio nalagai aamma tamakkulerisaramik assiniaq. Taava ima Napparussuarmik uanga radioqarfimmiikkunnaarsunga sulisut ilaat assiliitillugu taavalu ima Qeqertarsuaq, soorlu panoramanngorlugu imaattoriarlugu. Taava kisianni taanna uanga imaattoqa taanna taarserpaa ima fabrikkimi sanaamik ila taamaattuliornialerami sunaaffa. Toqqissisimasarpunga taanna sanaara assigisimannginnakkuluunniit. Angajoqqaaraakka Johansen Tobiassen ima akullerni inunngorsuasoq aatarput niortorisussami akullerni. Anaanagara Aasiammiu Saalumiinni saqiugaluarpoq Tobiasseningortoq. Taava 23-mi Imerissamut niortorusinngorneqarsimavoq ataataga. Kisianni qaammatit pingasuinnaat russinnit taanna Qeqertarsuarmut nuussimavaa. 23-mi tassa Qeqertarsuarmi pisimapput. Kisianni ataataga inuunikissimaraa 34-nerni ukioqarluni toqusimavoq. Tassalu anaanama qatanngutigiit marluinnaagatta tassa perorsarpaatigut. Ima. Tassa aamma taanna kosmisk laboratorium sanammat uanga taamanikkut arfineq-pingasut taamanikkut anaanaga ila tassa perorsarniarlugu tamakkuluunniit qallunaanut ima sullissisarami ila immaqa sialisiortoq taanna ima akuersimerpaa taamanikkut kiffartortunut ilaavunga. Akissarsiat ullormut koruuniugallarmat. Tassa meeqqatut ullormut 50 øre isikuttoorpunga.